Ada madunya tuh, enak banget ame ngumpiang, gue cobain dah. Manis teman-teman. Oh teman-teman, banyak banget pas banget tempatnya lapangan bola Cengkarut. Gue bari ngaso berdeprok, enak banget dah. Oh teman-teman, sampai ngegomplok, pada ngeronyok, bonyok bener tuh, tuh. No. Bikin bener. Yang ya, belum bisa orang. Ngonongnya. Oke dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi sama gue Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman. Tadi gue tujuan gue mau ngatas ke sono noh. Cuman nih ya, gue ngeliat tempatnya romannya masih galak banget. Jadi gue mau tempo dulu nih, gue mau tatar tutur kali di sini nemu bahan makanan. Tadi gue di situ nemu pendul pete ada 3 biji, lah gue comotinnya tuh. Ini gue sebenarnya enak teman-teman. Kita masak, gue bawa ya dulu buat campur-campuran ntar. Kita nemu apa lagi di sono? Yuk kita anjlong-anjlong lagi, kita tempat-tempo lagi. Nih tempatnya di mari tuh masih banyak pohon duren tuh. Kali kita nemu kembang duren. Tadi gue ngeliat butakan sono no ya di pinggir jalan. Banyak juga kembang duren tuh. Oh mana ya udah pada keliak-keliak. Jadi gue kagak jadi nyomotinnya. Coba di mari dah, gue nyari. Baru kita tempat tempo. Anjlong-anjlong sini nyok teman-teman. Kita lanjut, kita ke bawah sono. Oh teman-teman, gue nemu kembang duren tuh, baru atu doang. Ada madunya tuh, enak banget ame ngumpiang, gue cobain dah. Manis teman-teman. Kita tutur udah. Ada sedikit banget tuh. Balak tempatnya ini bang. Hah? Ini tempatnya balak ini. Iya. Kalau nggak balak mah. Tempatnya balak. Bang duren masih langka juga tuh. Udah lebih banyak. Kupingnya bang, ada kupingnya bang. Itu kupingnya kuping ya? Bercampuran. Nih, kalau gue manggilnya kupingnya nih, orang melinting-melinting begini tuh teman-teman. Di sini masih langka. Ntar kita nyari butekan sono kali banyak ya. Oh teman-teman, parang gue mau lanjut lagi, naik lagi ke atas. Kita nyari lagi teman-teman. Oh, dapat segini gue tuh sama pendul pete. Kita lanjut lagi, kita lanjutin perjalanan. Kita sambil anjlang-anjlong tempat tempo teman-teman. Nyok, kita lanjut teman-teman. Nyok. Cepet deh. Mana itu bolehnya? Dapat. Kembang duyen tuh. Gua tadi di sono ya, tempatnya galak banget tuh. Gua tatar tutur. Oman dapat sedikit banget. Pas kesini gue jalan tuh, pas pinggir jalan tadi tuh ya, ada empok-empok lagi anu hai itu lagi ngejongkoknya, gue samperin lagi tutur kembang duren tuh, gini kan. Di sini banyak kok tuh. Banyak di deh, Bang. Atasnya tuh pada rendol kayak gini loh. Empok-empoknya kesel pulang. Saingan kata dia. Saingan. Lumayan sini tuh banyak tuh bola gue tendang lu. Sialan banget gue lagi nuturin kembang duren maka diikutin katanya. Oh, teman-teman. Banyak banget pas banget tempatnya lapangan bola Cengkarut. Gue bari ngaso berdeprok, enak banget dah. Lanjuran. Ini tempatnya lumayan nih. Kan tadi ya boleh gue naik tuh. Udah banyak juga lumayan. Oh, alhamdulillah tuh. Ngeramban. Lumayan udah banyak juga tuh. Ada kembang pete juga tuh, pendul. Gua kumpulin dah. Oh teman-teman, kayaknya di mari udah habis tuh, tinggal yang kering-kering doang. Kita lanjut lagi ah, kita nyari sebelah sana noh. Baru kita anjlong-anjlong bawa motor. Oh, lumayan. Kita lanjut lagi, masih kurang. Yuk. Wah, ada teman-teman. Tadi gue udah asrukan, terus nyari kembang duren misalnya no, di lapangan bola tempat Cengkarut. Sekarang gue di mari nih, ada di sawah nih teman-teman. Sekarang kita nyari tambahan lagi, nyari bahan makanan buat nambahin kembang duren gitu maksudnya. Kita beri anjlang-oncong lagi, biar kita menikmati keindahan alam di mari teman-teman. Oh, saudara sejuk bener tuh. Udah, dah. Udah. Udah jalan di sawah ngembir banget. Kita nanjak kemari teman-teman. Oh. Kita buka jalan dulu nih. Rumahnya ribet banget. Nih, sini, kir. Wah, teman-teman. Tempatnya masih biala. Wah. Wah, nyampe di perkebunan petani tuh teman-teman. Pun apa bang itu? Pun apa? Ini tuh ada pohon anu nih, Pak. Pohon timun pun apa ya? Pohon timun. Wah enak banget bang ya. Iya, no. Baru pada bentik, belum gede. Ini kayak daun mint ya? Daun mint apa kentang ini? Wah. Rumput. Gua kira mah kentang. Gua nanjak sampai empes-empesan, payah banget. Lumayan julek juga nanjaknya. Ah. Oh, teman-teman, gua gerak gua. Ya, teman-teman. Gua masih nyari tambahan ya. Sebenarnya tadi udah ada ini kembang duren, boleh gua nutur ya. Tapi barangkali di sini gitu ya, nemu lagi yang lain daripada yang lain gitu. Ini masih penasaran gua, makanya masih gua cariin terus teman-teman. Oh. Bebek licin banget tuh. Di mari juga teman-teman ada sumber mata air tuh. Oh. Dari solokan tapi kecil dari dalam tanah teman-teman. Bergeroak tuh. Iya bening banget ya bang ya, ya. Ya air bening banget tuh. Tuh, adem bener teman-teman. Bebek lembir banget jalannya. Dia ngegusrak doang saya. Ya, bebek gelonong doang. Tuh, teman-teman. Gua agak ada di gawiran nih. Nanjak. Bungsep banget bang. Ya, lebih nih, ah. Dah. Teman-teman, gua Apa? kira mah pohon rendong ini. Ternyata pohon poh-pohan enak dilalap teman-teman. Wah, gua ambilin lah. Itu pasti diputusin bang ya. Iya, diputusin tuh ujungnya tuh. Oh, lumayan buat kita lalap ntar. Oh, teman-teman, emang daunnya mirip daun serendong. Kalau daun serendong apa berbulu ya, tapi ada yang berbulu, ada yang kagak. Tuh, kalau ini mah klimis licin, teman-teman. Nah, kita petikin aja dah. Tuh, nemu juga, alhamdulillah. Tambah tambahan lagi. Ntar kita bawa pulang. Kita iketin bawa ke pasar capi. Ngeteng ya. Jadi ngeramban. Tuh, muda-muda banget teman-teman. Ah, yang baru dapat kepol. Oh, masih banyak sebelah sana loh. Aduh. Alhamdulillah teman-teman. Tadi gua udah nemu daun popohan buat tambahan tuh, buat lalap, biarin dah, ntar gua bikin sambal. Nah, kebetulan teman-teman, noh, tempatnya cakep banget masih noh, di bawah sono noh, batu gede-gede banget noh. Yuk kita coba sono, kita nyari tempat buat kita masak teman-teman. Yuk kita lanjut lagi teman-teman. Jalan lewat mana nih ya? Gendong sepisan gua. Gawiran tipis banget. Ah, nih teman-teman, gua mau persiapan warin perabotan gua dulu. Nah teman-teman, gua mau siap-siap nih. Tapi teman-teman ya, ini kayu di mari agak langka nih. Kalau segini mah kayaknya gua kagak cukup dah. Dikit banget, mana kayu gonjing doang. Tuh. Ntar gua nyari lagi, butekan sono teman-teman loh. Di tengah atas lagi. Oh, merdeka. Dari kayu naik ke atas. Oh. Ya, lumayan teman-teman. Tadi niatnya mau gue nyari ke atas sono no, banyak puunannya. Gue nembong atas, lah ada kayu, udah kering. Gue naik dah, langsung sampai pada dadas kayak gitu tuh. Gerah buka baju, gue sampirin tuh. Wah teman-teman, gue udah bikin tungku tuh, udah siap tuh. Gue lagi coba dulu tuh, nah ketublak doang, patak dah kenceng tuh, keker. Ah, kayu udah ada, gue udah naik tadi ngatas itu tuh. Nah, sekarang kita mau siap-siap nyangin kembang durian dulu. Klop apa? Ada centilannya gue buangin gitu, rorodin biar kagak lender. Oh teman-teman, sampai ke gagang-gagangnya gue bawa. Orang tadi pendek ya, gue ranjot ya lah, gue coplok-coplokin tuh, banyak banget tuh. Ini mah masih ngebuntel tuh, belum pada terbuka tuh, masih muda banget. Kembang duriannya agak merahan dikit, seger masih. Tuh teman-teman, dikit lagi mau kelar gua. Lama juga genengan nyangin ginian ya, gua utrek ya dari tadi. Tuh, udah dikit. Tinggal yang pada peot-peot doang. Oh teman-teman, udah kelar nyanginnya. Sekarang gua mau cuci nih. Oh, di sono dong, di perocokan air. Nyok, kita ke sono kita cuci. Nyok. Oh teman-teman, cabenya segitu aja cukup dah. Sama bawangnya tuh, bawang putih, sama kemiri tuh, siapin. Tomat aku taruhin 2 biji waktu dah. Oh, mau siangin dulu nih. Wah, teman-teman, gua udah hidupin api, udah ngegudar-gudar. Sekarang gua mau manasin minyaknya dulu. Bumbu mah udah gua ulek tuh, udah halus bener. Tuh, kayak gini tuh. Bumbunya. Terusnya cabenya tuh. Ini cabenya gua mau bikin sambel, gua bakar dulu. Gua bengongnya sampai cemong kayak begini tuh. Nah, mana minyak gua ya? Gua kacembreng gue aja. Tuh teman-teman, bumbunya udah gua tublekin ya. Udah kelihatan merah banget deh. Kita aduk-aduk terus. Tadi mah banyak banget sampai sekenceng maplak ya. Sekarang mah bisa singkat segini tuh. Nah, panas banget tuh. Alhamdulillah teman-teman, udah matang tuh. Panas banget, tempelnya bujuk deh. Belum jejak. Oh, matang. Kita pindahin ke kenceng, kita ke piring. Waduh, wangi bener tuh. Oh teman-teman, gua sekarang mau bikin sambalnya. Tadi gua nutur sono dapat lalaban tuh pas daun popohan tuh. Sampai setajugan. Boleh ngeramban di gawiran sawah, pas ya nemu popohan. Biasanya mah agak pernah nemu pisang gua daun ginian. Ya baru kali ini nemu pas bener. Sekarang gua bikin sambal, gua ngulek cabe dulu nih tuh. Legit. Alhamdulillah teman-teman, masakan gua udah matang tuh. Dari tadi gua utreknya di bawah pohon gonjing, akhirnya kelar juga tuh. Sekarang kita makan deh di pinggir kali. Tuh, enak banget tuh bareng ngedengerin suara air, ngericik baik ngericik. Oke teman-teman, biasa sebelum kita makan kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Yuk teman-teman, kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yuk teman-teman, kita makan sini tuh. Kembang durian udah matang. Kita doain udah. Lah gurih bener kayaknya nggak lihat kembang durian. Mana cakruk-cakruk tuh suaranya enak krek-krek. Makan sama sekenceng, sayang banget tuh. Bumbu masih banyak di kenceng, gua aduk-adukin. Emang di sini yang apa? Tempat yang paling enak tuh, lezat di sini nih. Aduk-adukan kenceng. Lalaban. Daun ini deh. Apa tadi daun apa ya? Gue lupa. Popohan. Iya, popohan. Gua lupa pas gue caplok lupa ya. Boleh ngundurin sono tadi loh. Sambal bedok banget. Oke. Alhamdulillah teman-teman, gue makannya udah, nasinya habis sudah. Lalaban masih banyak tuh, lauk masih banyak banget. Gue bungkusin dan gue pulang ya. Teman-teman, berhubung waktu juga udah siang banget ya. Terusnya cuacanya juga udah mulai gelap tuh, udah mendung. Gue ngeri ini gue di pinggiran kali, yang ngeri ada air kenceng doang di atas hujan. Oke teman-teman, gue tutup aja kegiatan gue kali ini. Buat temen-temen dimanapun berada, gue minta dukungannya nih buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di share teman-teman. Nah teman-teman, satu lagi tuh, gambar loncengnya jangan lupa ya ditotol, kalau kagak dicolek tuh ya. Tujuannya biar teman-teman bisa tahu video-video terbaru dari Jajag Alam. Nah gitu teman-teman. Oke lah teman-teman, gue tutup aja kegiatan gue kali ini. Gua tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu ini.